3, 2, 1. Hola, ¿cómo estás? Bueno, si estás viendo este video... ¡Hola! ¿Sí quieres venir a Portugal? ¿Y quieres buscar trabajo? Yo tengo la solución. Hola, ¿cómo estás? Si estás viendo este video y quieres saber acerca de los trabajos que hay en Portugal, Bueno, vamos a tomarnos las cosas en serio. Si venís a Portugal o estás en Portugal y te está costando buscar trabajo, quiero comentarte acerca de los trabajos que son más accesibles para los que no hablamos portugués o para que no tenemos el idioma fluido, ¿sí? En este caso, los trabajos más accesibles son los que más solicitan personal y que no les interesa si tenés idiomas o si sabes hablar. Lo que importa es que sepas trabajar y que tengas muchas, pero muchas ganas de trabajar. Te voy a mencionar algunos, por lo menos en los que yo tengo experiencia, en los que yo ya estuve trabajando y sobre todo en los que te brindan un contrato de trabajo, que eso es muy, pero muy importante. Uno de los trabajos donde no te piden el idioma, o por lo menos no te piden una fluidez importante a la hora de hablar, es en lo que es el rubro restauración, lo que es restaurante, ¿sí? En ese caso tenés un puesto que es lavacopas. Seguro lo escuchaste mucho, seguro tenés un amigo que trabaja de lavacopas, seguro alguna vez trabajaste de lavacopas, y si no, esta va a ser tu primera vez, como me pasó a mí, de ser una lavacopas. ¿Qué hace el lavacopas? Primero, no es solamente lavacopas, sino que haces muchas cosas más, pero la principal es esa. Lavar las copas, lavar los vasos, lavar los platos, en el caso de que sea un restaurante, y estar en esa área. Pero también puedes trabajar como empleado de balcón, que es básicamente ayudar con los platos, o tal vez en la parte de las sobremesas, de los postres, y ayudar en un poco de todo, ¿sí? Bueno, para esos trabajos no es indispensable el portugués. Sí, obviamente te tenés que comunicar con tus colegas y eso es importante. Entonces, tener un poquito las cosas básicas para poder expresarte, sobre todo cuando haces la entrevista de trabajo. Normalmente en esos trabajos, me voy a quedar sin voz. Normalmente en esos trabajos no te piden idiomas. Te piden ganas de trabajar. Así es que si estás buscando un trabajo y querés orientarte hacia eso, bien, podés hacerlo porque te va a ir muy bien. En esos trabajos normalmente no te piden experiencia, sí te piden muchas ganas de trabajar y disponibilidad inmediata. Yo trabajé en restauración, de hecho fue mi primer trabajo, donde aprendí muchísimo, sobre todo desde la base, que es hablar, hasta poder conocer los platos de un restaurante portugués, lo que es una sobremesa, que es el postre que le llamamos nosotros, desde cómo se llaman las cosas básicas que nosotros estamos acostumbrados con otras palabras. Así es que te vas a encontrar con un mundo nuevo y sobre todo lleno de oportunidades a la hora de aprender. Así es que dale para adelante si querés apuntar a un trabajo así, o si estás buscando tu primer trabajo en Portugal y te está frenando el tema del idioma. Otro de los trabajos donde tampoco es importante o tan importante el portugués es en el área de limpieza. Fue mi segundo trabajo una vez que trabajé en restauración. Estuve aproximadamente 5 meses. Como les decía, me ayudó a tener un contrato de trabajo, a poder ingresar la manifestación de interés, a poder ingresar todos mis datos para estar de manera legal. Aprendí muchísimo, aprendí el ABC de muchas cosas y me dio como el empujoncito para ir al segundo paso. A mí en lo personal me desgastó un poquito porque requiere muchas horas de trabajo. El sueldo es bueno, es según las horas trabajadas. Yo trabajaba 10 horas, a veces 11, así es que para mí era mucho, pero en su momento era una de las únicas oportunidades que tenía. Entonces
la aproveché y le saqué el jugo al máximo. Otra de las oportunidades fue, como les decía, el área de limpieza. En el área de limpieza fui contratada por una empresa en la cual tenía que limpiar las tiendas de los shopping, como por ejemplo Zara, Massimo Dutti, Lefties, y básicamente ahí lo que hacía era limpiar toda la tienda, lo que es aspiración de tapetes, de alfombras, limpiar las cajas, aspirar las cajas, pasar la mopa, que es limpiar, sacar todo el polvo, barrer todo. O sea, la tienda a las 10 de la mañana abre el shopping y eso tiene que estar impecable para los clientes que van a ingresar. Así que es muy importante que quede todo limpio y es básicamente nuestra responsabilidad. Así es que ese trabajo a mí en lo particular me gustó mucho. De hecho, lo estoy conservando hasta el día de hoy. Me gustó mucho porque solamente trabajo 3 horas por día. Imagínense de trabajar 11 horas o 10 horas a trabajar solo 3. Es un cambio importante. Obviamente el sueldo no es el mismo, pero hay veces que uno necesita tener un buen sueldo porque tiene muchas cosas que pagar y hay simplemente momentos en los que uno ya está un poquito acomodado y necesita respirar para poder solo pagar las cuentas y tener un momento de descanso, porque a veces se necesita. Así es que el trabajo de limpieza, la verdad que hay trabajos y trabajos como todo, pero en el que yo te estoy comentando está muy pero muy bueno. El trabajo no es pesado, de hecho es bastante liviano, es solamente dejar la tienda limpia. Trabajo 3 horas diarias, en las cuales a veces hay un poquito más de trabajo, otros días menos de trabajo, pero la verdad que es todo sumamente controlable. Después seguí con el rubro de limpieza, pero en otra empresa, que es limpieza en un gimnasio. Las tareas son básicamente parecidas, pero no tanto, como por ejemplo limpiar los baños, limpiar las tiendas, o sea, lo que son las máquinas, limpiar básicamente todo, pero según el sector, si están los clientes ocupándolo o si está solo el gimnasio, eso es dependiendo. Pero tampoco es difícil, tampoco es un trabajo pesado, solo que bueno, hay que estar. Te tiene que gustar limpiar, no a todos nos gusta limpiar los baños, pero bueno, estás en otro país y uno cuando va a otro país, cuando es migrante, sabe que tiene que ir dispuesto a hacer el trabajo que se presente, ¿sí? Entonces, bueno, ese es otro trabajo que me gustó mucho y por el momento solo tengo esos 2 rubros para comentarle, pero la verdad que son en los que me siento cómoda porque, bueno, yo no sabía portugués, entonces lo que menos podía era expresarme y cuando fui aprendiendo fue lo básico. Entonces son trabajos en los que no tenés que hablar más que un día, boa tarde, boa noite y cosas así, básicas. Así es que bueno, después hay un montón de trabajos más que no tuve la oportunidad de estar todavía, pero sí me sirvieron estos 2 muchísimo para comenzar. Después tenés trabajos en call center en español, tenés trabajos en fábricas. A mí particularmente no es algo que me guste muchísimo lo que es la fábrica, pero no es por nada en especial, sino que me siento cómoda haciendo otras cosas. Los trabajos en fábrica son 8 o 9 horas diarias con 1 hora de almuerzo, con un trabajo un poco por encima de lo normal, que son 760 euros. Sábados y domingos normalmente no trabajan. En cambio, por ejemplo, en restauración o en limpieza, se trabaja todos los días y tenés una folga, o sea, un día libre en la cual obviamente no trabajas. Esas son las diferencias por ahí de trabajo y trabajo. También la diferencia es el sueldo, dependiendo qué horas trabajás. He trabajado de día, he trabajado de noche. De noche es un sueldo, de día es otro. Y como les decía, no es lo mismo trabajar 3 horas que 11 horas, ¿sí? Pero eso se ve
a medida de la necesidad, a medida de cómo quiere quedarse uno en Portugal, si solamente vino para quedarse y experimentar, si viene por un tiempo corto, si viene a juntar mucho dinero porque tiene proyectos a corto o largo plazo. Eso se ve y bueno, uno apunta a dónde quiere ir a medida que va experimentando y conociendo los trabajos, ¿sí? Entonces, esos son los trabajos que les quiero comentar. Limpieza y restauración son, digamos, los trabajos donde menos se necesita lo que es el portugués fluido, así como decir, uy, tengo que tener una reconversación. Como por ejemplo, bueno, ya obviamente trabajar de camarero o de cajero o de atención al cliente en un shopping, medio complicado, pero nada que no se pueda con el tiempo. Así es que espero que te sirva la información. Yo ahora voy a subir un video, 2 videos, tal vez 3, de cómo trabajo o cómo trabajé en las empresas que les comentaba de limpieza y de restauración. Espero que te ayude. Si te gustó el video, dale like, suscríbete y si tenés alguna pregunta o alguna duda, puedes dejarlo acá abajo que si está en mis conocimientos lo voy a responder. Un besito para todos y hasta la próxima.